Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 5 tingkum kum 2024 sum mai hegî gu kedeirei ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai ting hegî gu Zeme mâ ngka paulia railangbe tew ze chunage Indiaram kedei ge Lok Sabha election gu vote du tu lu da, vote tu gai lube gu counting du lui lu da, zai counting lui lube riâ kechangbe result kechangbe du panchi kam de lei. Kane leuse du centre ge chau gu party gume ne, allianceme ne centre government ze tei gu mei kacheube ze chuna riâ kechangbe kelang chi lak ze lamui re lei. Pelam zane naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election bambe ge petâu nanglangbe role chau lau dizai na ne Chandrababu Naidu TDP party benai a Nitish Kumar JDU party ze chuna main role zai kingmaker ge lamui de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge zai aibe kena ze chuna hang â ne heguang riâ da zai aibe kena ne tattatbe gu alliance ne Indiaram kedei ge centre government ze tei ra hangge sure de lei, ’nchi chiak de lei kacheube haimena chi ra de lei. Chunage aibe TDP party Chandrababu Naidu benai a Nitish Kumar JDU party ze NDA alliance ge lamui kane leuse du aliame Indian allianceme bau ne JDU party Nitish Kumar du ze offer mau mak ketew ze pa ne Indian alliance ge wang gai lei dizai na ne pechu ze Deputy Prime Minister teleu gai gu lei bebe ziegene pa hangge offer di kekesang dibe ziegene publicme mui gene dampat kaibe ne anui ze ’nnum tewchi lak di de lei. Pa ne pelung gene neipatpepe ge pa tat kai ta gu da kane leuse du namai ting hegî ’nchat medai hi ge NDA alliance bau meeting tew ze ’ntau hero gu zai chipau chang ’nchat seruk hi ge Indian allianceme bau du meeting tew ze ’ntau hero gu lei. Zai chuna riâ kechangbe ge pesuitewme kedi kedime ramme zai chirumak ze, JDU party Nitish Kumar zai TDP party Chandrababu Naidu kechangbe du chunage Indiaram kedei gu capital Delhi ge ’ngkeu chang de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Nitish Kumar JDU party NDA alliance ge bambe party tai ge ze RJD party ge pesuitewbepeu Tejaswi Yadav azang kena henei nime flight kat gene ’ngkeu lei ze du kacheu de lei. Zai aibe ze JDU party Nitish Kumar ze NDA alliance ge la da zai alia RJD party ge pesuitewbepeu Tejaswi Yadav ze azang ze Indian allianceme kau de lei. Zai azang kena kakge ’ngkau kau sampau gai lau mei chuna riâ kechangbe mâ du chinchi ma rei kane leuse du ’ngkeu chang gai lu ze penui ’ntau hero gai lu zai meeting tew gaibe chang dezaine chau gu party gume ne centre ge ze government tei gu mei kacheube ze chinchi ra hangge pa ku de lei. Kane leuse du chuna riâ kechangbe mâ du chinchi mak ze lamui rei de lei. Pelam zane ’ngkau lau dizai na ne Chandrababu Naidu gu party TDP benai a Nitish Kumar gu party JDU party chunage main role zai kingmaker ’ngkau tâtewbe ne chang lau dizai na ne anui haimena ning chi ra hangge NDA alliance, BJP party hero lu zai TDP, JDU ’ngkau kumi party, Shiv Sena hero lu ze alliance NDA kateleube ge pelane penui ne dui zai ngamwangbe seat 292 penui ne dui zai ngamwang di de lei. Zai penui ne centre ge chuna riâ kechang mâ ne tei ra hangge sure ze lamui de lei. Kane leuse du JDU party Nitish Kumar du ze offer peibe ziegene zai TDP party du du mâ du sachi lakbe ziegene mau mak ketew ze TDP party menai JDU party ne NDA alliance du sau lei dizai na ne penui ze centre ge government tei ra hangge teset na ne penui ze teikau lak ku zai aibe party kena NDA alliance ge bam lei dizai na ne penui centre ge government tei ra hangge 20 seat ze penui hangge mekeu bam di de lei. Zai aibe party kena ne mau mak ketew ze NDA alliance ze sau lu ze alia Indian alliance ge pak lei dizai na ne alia NDA alliance bau centre ge penui ran kai ze government tei nei se du teikau lak de lei kacheube ze ’nchi chiak di de lei. Chibe ziegene chuna riâ kechangbe mâ du declare sachi lak rei kane leuse du chuna luia ne NDA alliance bau ne centre government tei ra hangge ’nchi chiak zai sure zane bamba bam di de lei. Kane leuse du TDP party menai JDU party du sachi lakbe ziegene chuna riâ kechangbe kakeleube ze bam de lei. Zai alia NDA alliance gu Chirag Paswan kacheubepeu ne sa ze Bihar state gu Chief Minister Nitish Kumar du hedau tau gaibe luage pa ne dam gaibe zane pa mâ tewtew se du pelung ze du keli mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze chuna ne NDA alliance bau ne centre ge government tei ra ba ne ’nchi chiak de lei. Chuna ne kat kat ze hedau bam rabe hi ta de lei. Mesuibe rasam kat kat ze pau rabe hi de lei ze Chirag Paswan kacheubepeu ne du sa de lei. Zai namai ’nchat medai hi ge NDA alliance bau meeting tew gu zai ’nchat seruk hi ge Indian alliance bau meeting tew hero gai dezaine chau gu party gum ne dui zai ngam gu mei kacheube ze haimena suge result ze pe ra hangge ’nnum gai de lei. Namai tingna nchat 12 hi suage pa ra hangge nnum gai da kane leuse du politicals ge ze mata ramme zu ntie kesangbe chui la zai zu keduibe chui bambe ziegene chuna ne zu kantiebe chui bam di de lei chibe ziegene haimena ze chi ntia lei gaibe hegî nchat 4 benai nchat 6 chang dezaine chau gu party gume ne zai chau gu allianceme ne centre ge government tei gu mei kacheube ze chi gu lei be ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chuna ria kechang bane alia Indian allianceme bau du penui ne dui zai ngam de lei kacheube dam tat che lamui zai NDA allianceme bau du penui ne dui zai ngam de lei kacheube ze dam tat che lamui de lei. Zimai ge Indiaram kedei ge Congress Party leader Rahul Gandhi zai pe kibaume Sonia Gandhi zai kau kau mi penui wangkeu gaibe lo du ziemmename zai penui je ka'nchame ramme ne penui du ze hengeu tew ze welcome ze du tewmi kesang ze tew gai de lei ze cheu zai aliame Indiaram kedei gu Prime Minister PM Narendra Modi chunage tew ze bambe peu ze du pa ze du headquarter ngkeu changbe luage pe gu ze du welcome tewmi kesang ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Kane leu ze du chuna ria kechangbe mai hegî nchat 6 chang dezaine chi nchi ra hangge nnum gai zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election bambe ge BJP party sang BJP partyme bau ne dui wang zai ngam wangbe ze seat 240 dui zai ngam wang de lei. Zai seat 240 du ze aliame Indian Alliance ge bamme party leine tei herua gai ze bam leu se du BJP gu seat ria kechangbe changba chang mak lei. Kane leu se du alia TDP party menai a JDU party hangge ze offer peimi kesang ze peibibe ziegene chuna ria kechangbe mâ du sa nchi chi lakbe bam di de lei. Anui haimena chi gai nei ze hegui ze lamui da, nzimai ge pe gu perachi ze pe gu result ze pen chi ra kau da kane leu se du naikum tingkum kum 2024 lu 18 Lok Sabha election bambe ge opposition partyme du penui ranchi kesang ze sap zai aliame bam kuame bau ze du penui gu ze du misongga ze penui ne tewmau tewsui ndibe bam ramme bam dibe ziegene naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election bambe ge ze aigumbe party kena lam gene peranchibe zai alliance kena lam gene peranchibe ze ngaupat de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election bambe ge ze Indiaram kedeime ne kedeireige world record ze du misongga ze teleu gai de lei. Mpuimime ne vote tobe riak zai Indiaram kedei ge naikum ge vote tobe ze mina kekieme ne vote ze du to gai de lei ze sa lei. Zai chuna ria kechangbe ge IND alliance ge BJP partyme ne seat 240, TDP partyme ne seat 16, JDU partyme ne seat 12 zai Shiv Sename ne seat sena, zai party kecham kechambe seat 17. Zai aliame Indian alliance ge bambe Congress partyme ne seat 99, zai alia Sapame ne seat 37, zai aliame TMC party, zai aliame ngkau kumi party kecham kecham ramme tei herua gai lu ze Indian alliance ze du kateleu kau de lei. Kane leu se du chuna ria kechangbe anui haimena chimi ra kanangbe mâ du chi nchi mak re lei. Nzimai ge pen chi ra kau da kane leu se du naikum ge politicals kantabe ge party kena lam gene peranchi kesang zai alliance kena lam gene peranchi kesang dibe ziegene chuna ria kechangbe mâ du chi nchi mak re lei kacheube ze haimena ze chitau gai ze lamui lei. Zai tingmui gum ze i namai tingnaimikpui ge kunta 6 zai nchat 6 chang dezaine chau gu party gum ne centre ge government tei rabe gu declare pen chi gai dezaine haimena ze ranglia gai dai gu lei kacheube ze du chitau gai ze lamui. Zai chuna ria kechang bane mâ du chi nchi makbe ziegene anui haimena chimi ra hangge NDA allianceme hangge du chance lamui zai Indian allianceme hangge du chance lamui lei kacheube ze haimena ze rang nchi gai de lei. Mau ma ketew ze Nitish Kumar benai a Chandrababu Naidu ne penai sui patpat gugut tew lei dezaine ne Indian alliance hangge chance ze ki kantewbe ge bam ra hangge num gai de lei. Chibe ziegene haimena nangnui ne vote pei gaibe pemi hungbe ze nang gu party ne chu ra hangge haimena hegui ka ze bam ra hangge chitau gai ze lamui zai ning gu partyme chu ra hangge kelum ki ra hangge du aigene chitau ze lamui lei. Pelam zane chuna ria kechangbe politicals ge ze keleu lia ze bam dibe ziegene namai hegî nchat 4 benai nchat 6 chang dezaine chi nchi gu de lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Namai hegî gu Zeme mangka zane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.